Yes, comrades, good morning. Masura bwanje na masuka bwanje. No, comrades, don't say visit na gone. Komansa na iwali, I have to congratulate Chipancha DPP. And zitha, Peter Mutharika, the old man, kanga tamara ambila mkonda. Panopa na mina kusogola. Komanso, wakuchosapo, kanga wachosapo Chipancha MCP. MCP, siuti kapena yachosedwa mboma, chifukwa cha Chipancha chimozi cha DPP. Aye. Democracy has won. Chipancha UTM, it has also contributed kuchosamo IMCP mbom. DPP ndiye sogula kwambiri kuchosa MCP mbom. So because MCP was our common enemy, 5 years MCP yakatudana ya Malawi. So zipani zako opposition UTM DPP aichosamo MCP mbom. Ngakale pali kusiana kaendesedeka sipani kapena kaendesedeka ndale. Pakati pa Chipancha cha DPP and UTM. Koma ineyo, I congratulate both DPP and MCP. Because, and UTM. Because UTM is coming number 3. DPP is coming number 2. Therefore, zipani ziwili zizi zako opposition zachosamo MCP mbom. It's up to DPP and the UTM how they can forge ahead in understanding what I'm trying to say. Chinanso apapa ndibwele chabe ku constitution yatu ya Malawi. Maga pankanya zisankho. Kukanga constitution ya Malawi pena pake yofuna kuiona so bwino. Tisinthe mavotedwe. Kapena tisinthe kapangidwe ka zinthu. For example, member of parliament amasankhidwa pa constituency ndi mavoti mwina 15,000. Kapena mavoti ena mwina 6,000 votes. Munthu amatha kupita ku parliament ku Malawi kunoko. Koma muzaona kuti presidential candidate akaruza chisankho amakhaudi basi watheratu. Pamene pofuna constitution yati ione bwino. Presidential candidate amene ali ni mavoti mwina 20% of the national votes yomwe yavotedwa bweza kupita ku parliament to represent the people amene ampasa vote. So chimakhala chowawa kwambiri kuti mwasankha president, like for now the number 3 candidate that's Akabambe is the number 3 chisankho cha usogolo wa dziko lino, and is going to get a lot of votes, maybe more than 20% of the casted votes. Kwa mona kuti basango khala munthu wamba outside nyumba ya malamulo. Pena pake pofuna kuti anzathu za malamulo aunikirepo. Presidential candidate ngati ali ndi mavoti ambirimbiri across the country aina kumakapanga represent the people in parliament. Ine ndikonera. Nazanga mkona bwanja Malawi. Apapa mmene Akabambe number 3. Already you could have gone to the parliament. So watenga mavoti across the country. Kwa mzauna kuti winaka upita parliament wangoina pa constituency poka. It's very painful. That's why zipani sizi kumakula kumalawi kunoko. That's why kumakhala kubera chisankho kapena mmene anthu akuvotera amavotera mwa amene akuonera. Kontera kauti each and every presidential candidate amene wawina mavoti oposa 20% azipita ku parliament to represent anthu amene avotera aja chonde ambiri. Somebody maybe will have about 1 million votes. Yomwe Malawi tampasa as president candidate. Muzaona basi for 5 years munthu is outside the government. Choncho democracy yathu ikumakhala yowawa kwambiri kwa ma presidential candidate. Ndeti kuona ngati chingakhale bwino bwanji malamulo asintheko pang'ono. Malamulo awanda dziko lathu. Let the presidential candidate amene atenga mwina above 10% or above 20% or above 30, or almost 30%. Bwanji aziloledwa kakhala nawo ku parliament to represent anthu amene avotera anthu ajawo. I think that's what I'm looking at. So here ndichimene ndikuona, because when we take number 3 like Akabambe with the votes that atatenga pa national level basi akhale kunja kwa boma amalawi paibe chene chikuonekapo cha nzeru. I'm praying for this and zitha za malamulo kapena akapita pa parliament anthu. They have to look at this lamulo. Presidential candidate amene wapeza mavoti mina more than 10% of the national registered votes azipita ku parliament. Automatically azipita ku parliament. I think that will help us in our democracy. Chukwa zipani 17 amene mapik sana. Anthu atatu achita bwino. Basi muona kuti wa number 3 akulepa kupita parliament. Just like anthu ena 14 omwe alephera.
onse basikulephera limodzi chopwetera kwambiri. I think this is what I have to share with you, comrades Malawians. Tichione bwinobwino anthu amene alephera wa atenga maziro onsewa basi afanane mphamvu ndi munthu yemwe ali number 3 zoona sizingakhale zabwino kwenikweni, comrades. So this is something that you have to understand, Malawians. Anzathu amene akupita kukasintha malamulo ku parliament, kasintheni gawo limene lili. There's no way 17 candidates amene analipowa basi the best 3, the top 3 amene akupikisana basi number 3 posapita ku parliament kungokhalanso joining the losing candidates. Ndikuona ngati sichabwino Malawi, ndi nkhala zazikulu ku democracy. I think tichiunike chimene chichi bwinobwino. Chinanso ndi chichi, anthu ena mwaona Akabambe is coming from Toro, APM is coming from Toro. Akabambe worked with DPP, Bingwa Mutharika worked with Peter Mutharika. Ndikuona ngati Mutharika wawina ndoti kucholo koso Akabambe watani wawina. Komasa Malawi nafesi tawina, tosefe tawina chisankho ichichi, palibe waluza. Koma it's just a matter of taking time to understand kuti zinthu zili bwanji. Looking by age, timanena ti achikulire wanda achikulire. Peter Mutharika ndi munthu wamkulu ndithu, and Akabambe by age yakusiyana kwambiri, but they're all coming from Toro. Koma Malawi tonsefe anthu awiri wawa akutoro takukhulupirira Malawi kuti atisi pandale za Malawi akanatiunikirako bwinobwino. That is a blessed district, Toro district. Anthu awiri wina ndi wamkulu, wina ndi wocheperapo by age. Pa ulemu wa Malawi, I think anthu awu Toro kapena anthu akulomwe belt anzathu outside the region mwina aganiza pa umunthu osati pa nzeru kapena kuona kukula kwa munthu. Kwa pa umunthu, it is sounding good kuti DPP awina, Peter Mutharika awina from Toro kwa Goliath, pamene wina ndi wa kumasamba njati. Ndiye pamene papa Malawi chimene ndingakuthokoze kwambiri nchokuti, chimene ndingakupemphe nchokuti understand why Akabambe has not made it to the presidency imene timafuna Malawi. Koma anthu aku Malawi ndikuyamikeni, anthu awiri awawa from Toro tosefe taakonda. And this is the spirit that we need in Malawi. Kuwina kwa Peter Mutharika from Toro and kuluza or kukhala number 3 kwa Akabambe from Toro, Malawi muchione bwinobwino. It's a winning game. And this is how strong our democracy is. Sitinaone mtundu wa munthu ayi, Malawi tapereka vote both kwa Peter Mutharika, both kwa Akabambe. This is what we have been looking for. Atumbuka, Angoni, Achawa, Ayao, that's the trust and Toro are with. The other one is number 1 now. The other one is number 3, which is very good. To me, I think DPP, UTM, or Peter Mutharika and Akabambe to say wawina, to say family tawina, kutoroko, to say kutakonda. Palibe zoti apapa tingauti tavota chifukwa cha mtundu wa munthu ayi. Koma tavota pa wisdom. Komanso kuona kuti kodi boma lathu lifuna chani. Peter Mutharika anzatha DPP pa campaign kunena zoona fundo yeniyeni simaoneka bwinobwino ayi ya DPP yoti alowere boma. Akabambe amatinda fundo bwinobwino zimamveka. Koma mmene zachitikira apapa kwa ineyo, I don't think Akabambe waluza chisankho kapena mmene mmavota Akabambe mwaluza ayi. You have won. What first thing chomwe mwawina ndi mtima wanu wabwino. Chikondi chomwe mwaonesa kwa Malawi wanzathu awiri ochoka ku Toro. Ngakhala semphana mafigures, koma kuwina kwa wina both from Toro ndi chitsanzo chachikulu pa dziko lapansi pa democracy kuti zizimakhala choncho. And panopa it was even going to be very good Peter Mutharika akanamtenga anyamata ayi kukhala vice president Akabambe. Malawi tikanaperekabe vote kwa Akabambe ndi Peter Mutharika. So ndale zimene zizi kutora zathu, I think the most civilized politically. And 2, ndakandikunena kumbuyo konseku ineyo kuti banja la Mutharika ndi odalisika. Already atusa 2 candidates, 2 presidents from Toro district. Malawi sili na dandaule ayi. Tilipe kumpoto kunoko fe sina pange produce president wina yes. Or my district mina southern region sina pange produce presidential candidates or my president as equal Malawi. So Malawians, we have won. Our democracy is much fertile as compared to other countries. Tibwino kwambiri koma tikawa mboma titenge fundo
kodi makandidate amene awinawo ndi candidate amene wali ali number 3 fundo zinali zotani anthu amene awakutoro muzatolo fundo zadasha Kabambe amthalika kazigwirisa bwino ntchito dziko lati kulapita kusogolo. That's the fact. So it's up to our politics. Koma ine ndikuona nti chisankho chichi, it is one of the best elections so far. It's one of the best elections so far. Ndikandione 2 people from Toro tapasa mavota amalawi tonsefe. Wina ukhala number 1, wina ukhala number 3. It's not easy. Muchone bwino bwino amalawi. Tawina. Komanso tikali tione in terms of materials. Ambiri ndaona across the country massive servants ndiye na hotel amene akundiuza. UTM ambiri amafuna kuti ayipase vote. Koma the problem is materially. Tinalibe materials. Zambiri zinthu ndikufa kwa Saulos Chilima zinasokonekera. And for the party to sit down and source materials kunali kovuta. So mwino akana mwali ajanemera mazuwa pogwira because Saulos Chilima prepared himself to be on the ballot paper nthawi iyi. Ndipo nthawi imene iyi MCP ikanamtana Saulos Chilima. Zanakandi kunena kuti panopa nthawi iyi inayi ya UTM. Hadili pini MCP ikanavesa bwino agreement yomwe nayo pakali pa MCP chakwera ndi Chilima. Panopa MCP ikanawinatu. Anyway zachitika tournament zipita kusogolo. Kaukhalirani kaiyai koma chimene nganene chokuti Malawians, our democracy now is more mature than ever before. Amalawi tonsefe takhupira nthawira kutoro. It's up to us Malawians tapempherera anthu amene wawo how best they can work together. For MCP, MCP ayenera kuziwa kuti anthu akutoro anthu aku southern region lomwe belt mgwirizano wawo is more progressive than mgwirizano omwe anzathu akupanga ku central region a MCP. MCP ndi anthu aku southern region kulomwe belt anzathu achipani cha MCP chimizi achoseko chimizi kantima ka chimizimizi kasankho kati miyambo tosaoneka bwino asinthe atengere khalidwe la anzathu aku central region aku southern region makamaka kutoro. Very good people kulomwe belt anthu omvesesa bwino amalawi tonsefe takhulupira because of how they behave. Koma central region they must wake up. Mukapanga mgwirizano ndi anzanu pandale, make sure you follow that. Taona ni pano pato UTM ijamayambana nayo ija iyoti ili number 3. Inu amene analakwesa ni boma simunatipase ulemu. Ifeyo anthu akumalawi kuno we campaigned for Chakwera 2020. UTM members sacrificed for the position of Chakwera to be the president. Koma zathu MCP kungolowa mboma munati Lwara, which was very bad. Munatipwetera kwambiri anthu aku central region. The MCP learn from people of southern region and learn from Malawians across the country. Metaperekera vote kwa Peter Mutharika, metaperekera vote kwa Akabambe from same district kutoro. MCP must wake up. Mukutolengera democracy anthu a MCP. Panopa mkapita kwa opposition, sit down. Remove that union ndino achewa. You are above everybody politically. Fundo zimene zakugwesani, fundo eneni mulibe. Simunapange fundo ya nzeru. Chwa munthu wa fundo chipani chikampereka fundo za nzeru. Chimaona kodi chinawa bwanji mboma. Ino MCP kulowa kwa mboma kutanza umetera kutanza na Malawi through UTM. Simunakuona MCP. Chimenecho ndiye chimizi komanso arrogance pa chizungu. Mwano. Siyani ndale zosankha mitundu central region. Comrades, good morning.